Ka kurs imli kata sengai kabudi ke sengai bukan mau kerpang ya kejong dap cispa prap nyosnam jong kejong cap no jong sim tirosing sim ha kasin kebun nengkong kila di benbu sentu hau modur jong tirosing sim kabuen ha fire brigade Shillong la liang kinong helam jong ke kurs imli kila penpau ya kejong sengau kemen buman la usnem kijutama bat pendon buram ya uni rukrau jong kejaj benru kisngau sarong ya kejong en jong usim tirosing ubulaya kun bunco ya kejong lajluj nagi pareng bat kemau purom yung niu kenyi jong ni sim tirosing sim le bat kawa kum ka kur sim le ni kwa ban pen kemau saka rikasi janda jong ni ba usim tirosing ka kerteng ka bapura ju kalau tirosing sim le ni tang tirosing sim di kani kalau menjadi sorong ya ke kursi ini ya ke jalan jadi usul bakal juga di kini tidak sing ini bat ngiadan hari ini nak yang ke kursi ini balai program yang diurut kau bat kalau ke sorong ya ke kursi ini nak jalan jung diurut kau hakaba kiwai padu ken sim patbon ya ke nuksa ke babha ke bau ni urut senrang jukri na isedian kantang dan kata ketika padang ke pemerintah ba kani kalau ngesim ke benengkong kum kur hi parok kowe pangyo banwan bu sentiu hang ni ndrei sesti semura samairang isai lek man kepo man lau snam isai kendon burom ndrei menta oh hakini snam bala lek doni we ar na pedeng kur bawa lawan ban bu sentiu ken mau burom yo nu khawaj jong ka ri bet kejaj bereu bat kumboong ni sarong ya ka jingdon jong nu usim tir sing simle bolong riu slur nam taban penlaj lui ya kari berkajaj benreo ha gitu cispa pra penyusnam mensua ya kan kepor kum kekur niwan banbu yo yakini asli kenstiu way uday na ka nongspong unit but way but uday na kanina naslong i prakur baro kibasyong basa hangne po Shillong ibawan na po nongspong niyo yakini simli nongspong Shillong sub unit ya kumta hakne kapor ngene kalong sen ke benengkong na kaliang jong kani ka sub unit bat kalong ru ka sen ng benengkong jong kani ka nongspong unit banwan bu ban penken mau ya ka jinglong slur jong uni usim jong ke hima nong klau menta sispa prap news nam kethe takini ketien